العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Risala nti jibe gilli babu kay raxmu safwa ni 226. Naam, xa daga. Laqani key. Ha? Raxoten pay. Fi solati. A ga sehene an da ŋa ni sallen kiten di, sallen ɲa moxo. Alal janaizi. Sambaxanun kamma. Al janazatu, janazatu mufrada. Al janaiji sambaxanu. A fo gabe. Al janazatu bi fathil jim. Wal jinazatu bi kasril jim. An ga na ti jinaza, ken ni sambaxan colle ke be fure nga saxadi. An ga na ti janaza, ken ni fure ke me be ga saxa sambaxandi. Tuwano ɲogono banŋe, ken ni aksu ɲa yi. Kunti an ga na ti janaza, ken ni sambaxa. An ga na ti jinaza, ken ni mani fure ke. Ida al janazatu walla al jinazatu, o ga na ti sambaxanta, o na do fure ke yi. I ga ti fure ke ta, i na do sambaxa ɲa yi. Wori an ga ba fure ŋa na ɲi, salle ŋa na ɲi ɲaana yi, daima i su wa ni, fure nca xa sambaxan noxo ɲa di. Ke bire i su xiri jinaza. Naam, ke sora mullana ke ɲa moxon kono dangani. Xa daga. A do duwanŋe be ga ɲaana. Furenda, o ga giri babu ke be i kan babu ni. Ha? Babu ma? Babu ma yuf'alu bil muhtadar. A da ke, a da sora ke toxora ke ɲa. Ho be go ɲaana ti sere be kallen goray. A da ke moxon koni kalle, a kara halle, na yanqi, na kasanka, nan daga bulu. A da ke ɲa moxon koni. Xa ma salle moxo kono dano. Tayibu, parce que yanqinde ke do kasankande do bulunde, salle ŋa no, xa ma salle moxo kono da. I da ke sora harini salle ɲa moxon kono da. Furen salle nga ɲaana moxo be, walla salle nga ɲaana furen kamma moxo be. A do o ga na sigi hurin callen ŋa, xaranŋen do, a do salli kutu ku xaranŋe ɲa n baana ba. Yogo i su n baana, Suratul Fatiha xaranŋen di. Xa duwanŋe salle ke kutteni nan duwa hure ɲa da. Hurun calle ni nan duwa hure ke da. Ken duwawu, a warini ke ɲogo kono dangani. Ke a na ga ti wa du'awu lil mayit. A do duwanŋe be ga ɲaana fure ke dangani salle ke noxon di. He. Naam. Wa takbiru. Allahu akbar konŋe. Amma raga da ti mufrada konŋe. Sambaxan kamma. Allahu akbarun konŋun naxatiyani. Alimami wi kittun ŋurugini. Fi ulahunna. Kabaru ku fananŋun ŋa, kabaru naxatiyani huren calle a ke ŋara kannun ni Allahu akbarun konŋe ke yi. Allahu akbar. A na al Fatiha xara. Allahu akbar. A na salli annabi kamma salata ibrahimiya. Allahu akbar sikkandi. A na duwa furenda, warini furun duwawun kono dangani. Allahu akbaru naxatandi. An na duwa biranton do furunda. Sere be nu ga yere, a do sere be nu ga nta yere. Lemunun do xirisu. Igun do yaxaru. An na salamu alaikum. Tayyib. Ke a haxa ke a moxon kono da, Allah a ken ka ŋara kannun ni kuway, kabaru ku naxati. Manini ke ŋa hadisu bu gari na Allah faren hurun salli moxon ko. Hadisi kendenten dangi xa maxa hadisi ŋa al muhaddisuna. Habasi tun ka ɲigo ke a toxo ko kilen na toxondi. Najashi. Najashi ga fati kotan be Habasi, Ethiopie jamane. Faren do sahabanun ŋa taxunu Madina. A ti Allah komo xore fati lenki. Faren giri ya bare sahabanun kane bugu kampallen ŋa. A da sappan cigindi. Faren cigi, sahabanun cigi sappan ŋa halle, a salli Najasiya. I kun ŋa Madina, Saudi ŋiɲen ŋa. Ke wa ma Ethiopie. I sallay. Ke ɲa ni dalilen po gaben ŋo kitte ken hadisi ya di. Xa sahaba ke ga da ko a ti faren kabari arba'a takbirat. Allahu akbar nu naxati ya dabari. Dalilen na ken padi sey gadi nan to wa sallini huren ŋa hara ga nta yere. As-salatu alal ghaibi. Yo, maji habi manen ko kuwa balla i xa tongun ti maxa. Hari huren ga nta ri xawa sallini. Sere, i ga ti sere fati noxu sere xore, Alla komo sire. Xoranta towona badenga. Xa silaminu xa ga noxu be xa sallay. Naam, ke ɲi ni ho sahante. Faren sunna ɲi ni. Faren ga do ho be dabari seren ta xa sere digame teren kana ken di yo. Hari ga na ti khususiyatu nabi ɲi ni ken ŋa tongu heti. Tayyib, ida ken padise, manun do wara kamma yere, sexi ke ga ti kabaru naxati ya ni hurun calle ŋa. Yo bo ke ɲa ncabati faren hadise ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Faren ga salli huru benu, kabaru naxati ya ni. Sahaba ngari, i ga, i do hureri, a sallay. A ti a ga salli nan duguta, salle ke a kabari kabaru naxati ya yi. Yo, an ga ra ɲi no kusiga kono kabaru naxati ya ni. Hurun calle kabaru naxati ya ni. Yo, an ga tuwano ndo majahibinu ɲini no kabaru karagi ya ni, kabaru sikki ya ni. Yo, ho sahante faren cunna kebe ga sabati kenne Allahu akbar kongu tanu naxati. A ti xanŋan kittunŋu tu kabaru ku hana. Allahu akbar hana ke salle su Allahu akbar hana ɲa hiti takbiratul ihram. Tahrimuhu takbir. Giri, dana jigi. Ara kona mai. Sungira ana jigi, asoro li, are. Aha, na harame lay, kenni an ga da Allahu akbar hana ɲa. Na harame mbagay, kenni an ga ti assalamu alaikum. Sallen cuwani ke de. Donc, hurun calle ke ga harami kabare ke an ga kittunŋu tu da batte. Naam. Kadaga. Ha. Wa in rafa'a. Gella ga na wurugindi, gella ga ni kittun wurugi. Fi kulli takbirati. Allahu akbar no kusudi. Basu ntai, kada fita, usterin kane famu siri. O tanna kitabu kuwa xaranga, Alla digamun do faren digamu. A do tuwanu nga di hasari ni wure ko. An na kuɲa xaranga ni famu. Xaranŋe ke manan ni ke ɲa de. A ho be golle nga na kiɲe, an nan kilen toxo ga da xara moxo be, an na golle kundunga. An ga na ŋari, an ga da moxonu hilli sikki xara ho be di nanti su daganten ni, an ke nga ɲaana moxo di sere tana wa ɲaana moxo di, an na kata tunu ɲobo nanti yobo, ke haxa daga do ken digan bane, a ga siren ni. Sere be ga bugu digamu ku noxon di lewu, an na tu kun na gare ɲa kamma. Kun ta tongu kamma, i wa bidiyan kamma, walli wa sankuntaxu kamma, mi wa ladan kamma. Naam, Sixu Giri, falle. Ken bire, a ti an nan kitten ŋutu kabari hada ke yi. Allahu akbar nu ku kuttuncu, an ga nan kitten ŋutu diya, basun tari. Yo, o ti kitti wure wutiye ɲankone de, xadi famu wa de. Xa hurun callu kudo salle xiron callu. A ga xenna soronga i ga mani ho ɲaana, ni yimme ŋutu. Allahu akbar. Almami ɲimme na dabarni. Allahu akbar. Allahu akbar. Ke kabante jeni koy. Ken ta huru, ken ta salle di, ken ta salle su di. Dayri faren da artiya, faren da kaba, da gongo ɲaro da batenga. Sere be nu gi yimme ŋutu, an ga na Allahu akbar n kono, nan yimme ŋutu day. Ken para bunte jeni koy. Ken ta salle di de. Kammun payinde sallen di ken kabante ɲeni. Faren da jaxasiri bure ɲari ti do ken batte. Ida. Allah wan kittu ŋutu da. Allahu akbar ku tasu an, a ga na linga nan kittu ŋutu da. Allahu akbar tasu an ga na wutu. Allahu akbar. Xa ɲimmen ke to xibate ɲeni de. Lakke ɲana kono. Ho bere a ga gilli batten di kabaru ku tanun naxati. Walla salle xiro danga ya ti ara kampana kabaru ɲeri. Harami kabari engadi. Ara kampillandi kabari karagi, ando kabari be ga giri nan cigi, ken ga kahina i tummu. Allah wan kitte ŋutu da su, basun tadi. Xa ho hana ke ken nan kama sunnatun wajiba nan kitte ŋutu day. Xa Allah wa wutu do kabari ke kutte su. Idan, xa nan ɲimme ke yonko day ke ken ke ni fabrication bure. Yo, an ɲimme maxa ken dabari. An ga na sere be xawara dabari ni Allah ga noxon Qur'an ni, an na noxon Qur'an di. Walla dingira be a ga ɲaana. An na hatan pancen kini nanti kundun pe de. Naam. Xa daga. Ha. Jalla ga na xanu. A na duwa. Ba'da li arba'i. Naxato ke su halle kabaru kusu naxati ga na timme. Almami lawa duwana. Kurun calla ke wadi. Ga na kabari naxatandi ke kabari Allahu akbarun ko nan duguta. A ra wa duwanga, duwanga ke be o ga da ko nanti ke ɲa na kabari naxatandin palleya. Ken ni gella ga na liŋi almami da. A ga da Allahu akbaru naxatandin ko. A na duwa nanti Allahumma ighfir li hadirina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unsana. Ken ni kabari naxatandin palle. Ga na liŋa da, a na duwa kabari naxatandi ke halle. Summa yusallim. Sagana salamu alaikum. An da xanu. A na kusa salamu alaikum dubane. Kabari naxatandi ke halle. Ken dingira su yi, Allahu akbar naxatandin palle sallen timme wo. An da liŋa da. An ga da kabari naxatandi, almami ga da kabari naxatandi, kabari ta na giri. A na salamu ŋarano. Giran nan daga sigi. Halle, halle. Ga sigi hallan ko koy halle. Maxa nde ma jane ɲogoy. Jani xay ɲogorti. Tayyib, xa daga. Alimami wa sikki, i gu hurendi, a na xanen noqu. A wa sikki yaxarin purendi. A kunkun noqu, yo, majihabi gume ɲa digame hay ke de. Yo, o ti majihabi gumu ku ga na hobe ko, a do Alla xallen ga bogu me wure, a do faren xallen bogu me wure. An ni kun xalle ke xara na famu nanti ke majihabi di ku tuwano hulano kun daga do ke yi. Ke majihabi hulano xoni da ko kunduwa. Mais sahaba ni kanni, an na ke ɲa wutu nan golle tay. Alla xallen do faren xalle, faren gollen do a digamen do ho ga bogu me wure. An na ken xara ŋa na famu sere be da ga na ri a na ɲa ŋa tu. Sere be ga na ri, posinen kina ŋa, an xa posinen tu nanti boisson ɲa hay ke amini. An na ti hay ke ni posina ɲa, ke ni pétrole ɲa, ke ni essence ɲa, parce que an ŋa tu. Nanti ke heti yigi hoy. Tay bo xa an ga nta tu. An na wutu wa de. Donc, an ga ri hoho ya xaran na famu. Ke digame kundu yere ke heti digan cahande. Nanti i gu hure, an telle sigi, a minna a na xane. Yaxare ya an na daga siga kunkunŋa, parce que digame ke haxari contraire ɲa. Fare alayhi salatu wassalam. A sikki yaxare na xane ɲa di. Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Yaxaren pure, a telle sigi sambaxa na xane ɲa di. I go, a na ri kunkun banŋe. Boy kun paxa digame ke ri ti contraire nanti i go o n daga siga a na xanen di. Yaxare o n daga kunkun banŋe. Boy wa sababu lampunta gabe, gabe, gabe n kona anta hata jini an na ɲille kata konŋa. Kun digame ke me masa kende surtout i ga da sababu nu ɲa kubene. Fare alayhi salatu wassalam, yaxare be ga fati jalandi, xara wutu, xa kilenŋa di. Yaxare be ga fati jalandi. Sahaba ke ga da laxame, a ti tawo ken baden ŋa faren ci ga na xane ɲa di. Tayyibu, Anasu, a ga salli huru hilli be yi, i do huru hana li, yaxare ɲa ni, fare, sahaba ke, a sigi a na xaden da salli. Huru hillandi i da ri, a sigi a kunkun banŋe a salli. Tabi'in da tirindi. A ti, an da wari faren maxa kunduwa, i go nan ciga kunkun banŋe. Yaxare nan ciga na xanen di, a ti yobo, a ti da wari faren maxa kunduwa. A ɲa me kuni hadisi sahanto ɲa i ga maxa Bukhari ŋa. I ga na tanda Shaykhani, Imam Muslim da Bukhari. Donc, o ga da ɲi sere be tana ga da ko moxo de, a do faren dan ke bogu me wure. A do sahaba nun ce hombe gu me wure, ken ɲa ga ta xana dinan kitabun xara. Maxa xenpe majahabi kitabe ŋa de. Ke a bane to kun ga ɲimmen da, an ga da sere su wara ɲa na ke contre ŋa, an ti ni a sankinte ɲa ni. Xadi an katta tunu kam moxo nanti sere nta Alla digamen to xono sere tagi ho digame da. A hillandi Alla dangi halle faren digame, o nta xa ken do sere tana digame katta me. O ga da faren digame nda golle ŋa ra ga sabati nan ta da ko kundu ɲa da ɲa kundu ɲa ta. Duna sirandanbe tana su ga da hobe ko a ga da ɲa, ke ŋa na ɲa hari sahaba ɲa yi, a xallen do faren ga da me hututa, o na xalle ke sembe dina gollen ta ɲaana tay, o na faren xallen ŋutu. Faren dangi halle, sahabanu ɲa digame di gollen do sere tana be xallen ŋa na bagu me wure, an kaman xalle ken ta jatene de, o na sahabanu xallen ɲa wutu. Ganta, a ga na ɲi sahabanu be digamen da gollen do Qur'an do faren xallen ga da me soxi, tuwana ke tana xallen ɲa do Qur'an do faren xallen ga da me ŋari. Ma ga na ɲi ke ŋari. Idan, an na ke tunu minna, an na dinan kitabu ɲa xaranŋa. An na tawhidi ɲa xaranŋa, ku benu ga Alla qiman koyinanŋa, na faren qiman koyanŋa, na sahabanun qiman koyanŋa. Ken bire an ga na siren cigiran tuwani, an na katta digamen lagada nan golli tay. I ja yere, ko sahanten ni yigu hure, sikke ɲaana yigu hure ndamina gelle, xumbana ɲaana almami ŋa xa kara de. Karama i na karon payina nanti kona yere, siri ŋa yere, tafaddal. Tayyib. Modi ŋa yere, modi nta yere, modi nta talibo mpay. Tayyib, amma ri ga ti modi nta talibe, modi nta talibo. Wori ga i hajunga ɲi modi ŋa noxu be, modi nta talibo ɲogo xusani wari kamma i ri na awa, o haju ɲi nan daga xara mo tirindi ke, xa kunge ma xa tayi duban. Xa salli ke hure. An ɲa gani alimami, yaxare ɲa gani an na sigi, a na xanendi, samba xa na xane. I go ɲa gani, an na daga siga kunkun banŋe. Na sure katta yimun banŋe. Gelli sere be gani majji habi gume ɲa, ken ga da ke ɲa xara ga na famu, salamu alaikum bana ga na ti go, i ke da, an ken xa ga sigi yaxare na xanen do, ku da xara nanti yaxare an telle siga kunkun no xoyi go ɲa, an na ti yobo ken ni majji habi Maliki kitabe nda ke ɲa ko, kitabu majji habi Maliki maxa ke ɲa ni xa, ken peti sahabai. Faren ɲimme sigi hurun kamma kunduwa yaxaren na xane, i go nkunku. Sahabanu nda ke ɲa dabari. O nta kun ngolle ŋa la sere tana digame da. Tayyib, ken bire a ken ti yere, almami, an cigi igu hure naxanen di. Yaxarin pure an ciga kunkun banŋe, ken ɲa na majhabin di, ken ɲa famunten ni majhabi Malikin di. Ghayru sahih. Ke be ga digame be ga n kenden ta key, ken ni haxa da ko moxo be na ɲa ken contraire ŋa. Ken ɲa ni ho sahante, ken ɲa ni faren sunna ŋa. Naam, ho sahante ni ken ɲa, an na sigi yaxaren naxanen di. An na sigi gon kunkun ŋa. Naam. Ha. Salamu aleyku ye. Mina. Bakka sallen ŋa. Hurun kamma. Salamu aleyku i baane ya ni. A ne ga ni. Alimami danŋa ni. A do alimami hallanko woyri. Ma ke ga ni majhabi ke digame ɲa de. Salamu aleyku ye. Wori kuma dunŋe nanti salamu aleyku hillandi daima salamu aleyku, salamu aleyku non pillini ko golle. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fare ɲan salamu aleyku sallan ŋa na ti assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. An ga ra i ga ra faren calli moxon ko na noxu su i ga na ra assalamu aleykum ŋa na ke ya kono. Sahabanti a ga na assalamu aleykum moxo da kankan baran xura ŋa na ku benu ga falle. Tayen do noge. Salle ma bugu salle. Yo xi kunti kudo an na assalamu aleykum hillandi ŋa ran nogen di il faut sere ɲa ɲi no. Ken digame ga lewsinta ken ŋa. Ori fare ɲa ɲi alimami ŋa desa sere nta nogen di. Mais assalamu aleykum do tayen do noge. I ku ŋalimaminu. Assalamu aleykum. A ɲa me. I nta assalamu aleykum walla nogen di. Parce que alimami sere nta nogen di. Gelli an ga na sere su wari salle, assalamu aleykum. I duru ɲa ga miside su da ga na ɲa wujune hadamaren me an na ken bane mugu. Assalamu aleykum. A ɲa me. An ta hoho tana mugu. Tayyib. Ke heti faren salamu aleykum. Faren golle heti ke de. Faren xalle na assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Faren sahaban su gollen ni ke ɲa. Idan, ke ɲan cikki a ga ri ma hurun calle ke ga yere. A ti hurun calle ti salamu aleykum i bane ya ni. An na ne wonda an na maxa be bana hurun calle o nta an xanne ŋurugini tayburu. Yebo, xa ga nanti salamu aleykum i bane ni, salamu aleykum en ke salle noxu su, salamu aleykum i ga ɲaana salle be. Salamu aleykum nu ku filli faren sunnan ni ke ɲa de. Naam, xa daga. Awa sallen di. Huren kamma. Qiratu baraje wa di. Gelli tugaden ŋa. Ay, xa da alfen dalla mun bagay. Wa qiratun. Amma ga ɲa wali qiratu, wa qiratun. Qiratu barajen ŋa. A timmandi. A bulunden padariyen di. Ken qiratu be ga konanda. Misalinden di. Uhudu gide ke me ya ni. Baraje ke ga timmanten ni yere. A ti nan calli huren ŋa. Qirat. O ti hurun calle a kahini finu, a kahini mani hoy. A kahini min huquqil muslim. Hurun callen kahini min haqqil muslimi alal muslim. Silami haqqu be ga an punen kamma. A ti mani idha laqiyahu, an yusallima alayhi idha laqiyahu. An da ga na gemu, an na kuɲi. Hakaza, an da watu, an na daga jangirantan kuɲi. Hillo. Ken ɲa ni an da an kuɲi, an da an xiri, an na ɲeme. Sikko. An da nuxudun xullaxu muranŋa, ma ga ra demanden muranŋa riwaya ɲogodi, an na dema, an na dema. An da kara, an na daga badendi. An da tirgi sogata alhamdulillah, an na ti yarhamukallah. Ida a silami ɲagani a ga kara, an ga hadarino, an na daga badenŋa, a haqqe ɲani kenŋa an kamma nan callayi nan duwa da. Xa a daga yeke an nan daga keta farilla ɲani ba, sunna ɲani ba. Naam. Woni fardu kifayatu. Fardun kifayatu. Soro ga kite i ga da dabari, a farillon kanu duna silami. Soro ga ma kite na dabari debe be di a junubu ŋa xasu i de. Fardu kifayatu. Fardun kifayatu. Girana ga sigi halle sumare. Tayibu. Fardu kifaye ɲani. Xa an nan du doxoto an ga noxu be a ɲa de. An ga noxu be. Sere nga kara silami. An ga na kita. An ga, wori an ga to salle ke su. Qiratu baraje ŋa an toro ŋa di. Uhudu gide me, xo ga na ti jani ga gide me baraje. An ga to salle ke. An ɲi meni silami ɲa. Xa ga daga salli hure ke be silami ɲa ni. Sallana bane su da Uhudu gide me baraje kita. Bane. A ga na yille te wono a bulunde ŋa, maxa i ga na salli, maxa taxu de, maxa hara ɲa ga na ɲi noxu be xirise ŋa na, i na texo mboyi na, modi noxo ku nan taxu de, xirise ku nan taxu de. Ayi, daga, hete le hudi giden baraje me wutu nan toxo. Daga maxa sigi xaburanun palle xa lo, hadari bulundira ke yen. Lo an nan daga hadari ma bulundira. An ga ra kitana, tongi kitana, an ga kite nan kay yanqandindano ŋa, ya, a ni ke ŋa. Gelli sere ga da an ga n xawa a yanqandini. Wori yaxare ga he ajinabi gani. Gelli an ga ra kitana an kahi bulundindano ŋa, an da ken xa barajen kita. Xa tewo palasi ke ke ŋa bulunden na ɲan jondi. Bulunde ke ga ga ɲan jondi ta, an da qiratu tana kita. An ga ni filli kita, qiratu no filli. An ga manke bane, an ga ra bane kita, an ga daga na i salla ŋa, an ge mu bulunde ŋa, an da qiratu bane kita. Tayyib. I da ke ya ra ti nan salli hure ŋa, a baraje ŋa xo Uhudu gidemme. Nan tewo a bulundira ŋa bulunden na ɲan jondi. A ga ni Uhudu giden baraje me. An ga na i silli su kita. Alhamdulillah. An ga na bane kita ke baraje me wanda ŋa ni de. Ke ya na ga ti, a misalen ni mislu jabali Uhudi. Uhudi ni minna, wote Uhudi ni dingira ke be. Fare sallallahu alaihi wasallam, a do sahabanu, i do kafirnu ŋa da gajan xombonta hillandi be ɲaano. No ɲani Uhudu, Uhudu be dingira ɲa gide ɲani, gide ke wure i ga da gajanŋe be ɲaano. Ke ɲan tigi ke gide ke a toxon nan caxu gajanŋe ke. Uhudu, yere ti Qazwatu Uhud. Gajanŋe yani ke, a dumbu silaamenu maxa. 70 sehidin pure. Hari sangana daga hiju ŋa, hijano, xa ga na kiɲe Madina, i wa daga na xa sigindi 70 ke sere ŋa, i xaburan ga me kamma. Xa ga daga ni jura. Nan daga duyida. Kun kara ken jihadu wadi. A sababu ni Alla ra kuto. Alla yime ra ko Qur'ana yi. Ku do i na seedin purunŋu ta xadi. Maxa ga jalle mo kuna xaniya. Soro yogonu na kara Alla ga da seedin puraxu ndar janko a ga da sere benu wori jaxe ladi kun na kara i na seedin puraxun kita. Wa ayda, xa sababun ke ɲa mani i da faren digan xannen coxi. An ga da faren coxi ta an da Alla soxi. Fare a ma ke ɲa ko hadise ŋa ti, "Man asani faqad asa Allah. Man ata amiri faqad ata'ani. Man ata'ani faqad ata Allah." An ga da faren digamen ŋutu nan golli ta, amma faren ɲamaru ŋutu de. Alla nda Alla ɲamaru ɲa wutu. An ga da faren coxi, parce que an ga ma wuta, an ga ma sere lanta dina ke to na ma Qur'ana xara, ma hadisen xara. Faren ga na ho be ko nan bara ke ga na ho tana dabari. Salla nan xani islami, est-ce que a wa a faren coxi ye ŋure a watu? Na faren digamen ŋa ra na ho tana wutu, nan golli tay. Est-ce que a kama ŋa tu? Parce que an ga da faren ken digamen coxi ta, an paxa da Alla kuta. Bon, an xa hiti da ŋa yille na Alla bata xadi. Ti moxo yi faren ga da moxo be ko na ken ŋa ra. De sa an ga da faren ken coxi ta an da Alla kuta. Ke an ga da golle su dabari ken di, ke lanta xa ɲaana Alla batte. Idan, faren ga da a ga ti masaxu ke gide halle. Gudu gajaŋe moxo ŋa siro nan pare. A ti gide ke halle i ma saxu no ŋa de. Ay me da siran jaate yiriga, yogonu ti tankarage sere, yogonu da kontondi ken di, yogonu da fungonday. A ti ke gide noxunne. Xa kun nan daga sigi gide ke kamma, xa taxuno. A ga na wari o do kahernu ku, o ga di ɲama lew, ɲamaru ga ma kina xa i xa maxari. I ya ga no ni, i ga no ɲama, ɲamaru ga ma kina xa i xa maxari. Xa maxa gira xa batten di de. Tayyib. Gajaŋe ŋa ti kuruxu batten di, silaminu ku diniya. Silaminu da kahirnun ni. Silaminu ku ga dini, bo ku jaxa ku benu ga sikki donu, a mumini ti, a su heti mumini timmante. Na ta xora gumen ga be ŋedi. Ye yiti hayi na bure juɲa yono. He xadi ma ɲamano, he xadi ma ɲamano, he xadi ma ɲamano. Xirise be gidi, amiri be gidi, a ti, xa maxa gira xa batten di de. Faren ga da ho be ko do, maxa giro batten di ma ɲamaru ŋa na re. I ma ken digamen kutte. A su yan xanan daga ganta soro lamano. Mumine xalasinto be ga toxi batten di. Ku benu ga Khalid bin Walid ken kota matu be a na kahirnu ku yimme ŋa. I ga ɲa mulla gajaŋe ke ga na todo ta, i ga ri yaxi ŋa kuyi jaxa faren da soro ŋa ra no i toxo sikki. I kontorini. Xa setane ga da ku ɲonto i ga daga. Buccunu ku benu ga toxoni ti sasa ke xoronda wo kuni. I ri i da kun kari nan dangiya. I da amiri ke kari xirise be gidi da ken kari a do soro benu ga toxo sikki da batte ga nanti kunta Alla digame, faren digamen coxini. I da kun kari. Ken da ɲi ku da kahirnun ni wa wurni kane. A ku do sinulli na sere hallan kon kita i da karinden joppa. Kanan kon ga da tunnan to kapalle mokuri, i giriti halle, i ga sage kattiya. Ke wuri. Tayyib. Ken 70 ke serin puren cagunya. 70 sahaba. Naam. Hamja a fatiya kota. Ija itini kenya da Uhud. Hada yusamma Uhud. Ida a ti, ke ni gidi ya yaga Madina, a tuyinten ga ni. Gidi xanto ɲa ni. Ida sere be ga na tewo hurin callen ŋa, silami huren ga ni. An ɲimme ni silami, sarte ni ke ɲa. Ke gide me baraje wanda. An ga na tewo bulunden ŋa, a me baraje wanda ŋa ni. Naam, xaraga. Aha, mubna lil majhuli. I wa tini duwanŋen di. Furen kamma. Hohe. A ra kutunte ga ni, ghayru shay'in mahdudi. Ho duralla kutunte he. A ti tuwano ŋo ho be kono. Hurun callen duwanŋe. Nanti duwalla kutunten tano nanti ilifan nan duwa ti ke duwanŋe. Xo masala sallen di. Ilifan na Alfatiha xara. An ga tu ken ni wajibi ɲa. Mais Alfatiha xara n palle. Est-ce que wajibi ɲa ni nanti Alfatiha xara n palle ilifan na Qul huwallahu xara? Ken tano. Ilifan na Baqara xara. Ilifan na Iza jaa nasrullahi xara. Mais Alfatiha ke ilifan kan na so an na Alfatiha xara. Xa Alfatiha dangi halle, an ga ra Qur'ana noxu su xara. Ka hini Alfatiha. Donc, yiti hurun callen xa, duwanŋe ke be ga ɲaana huren da, xo ga da ko kabari hana, an na Alfatiha xara. Kabari hillandi, nan salli annabi maxa. Kabari sikkandi ke be an ga duwanŋa, yiti duwanŋe durantano nanti ilifan nan duwa ti ke, parce que faren da duwanŋe gabe, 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 gabe ɲa ko. Faren duwawunu ŋa dangi no moxo ti palasi baane, an na ɲa annabi da duwanŋen ko a gabe, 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 gabe. An ga na baane be wutu. An xa na baane wutu, an na duwa ti ken ŋa, an na duma kamma. An ga xara an na hi, an ga na duwawunu hilli sikki tanga faren ŋa ɲi su kono noxu baane. An ga na kati duwanŋa ti su i batten di, alhamdulillah. An ga ma kati duwanŋa ti su i tayo, an na duwa ti ke, i tayo, an na duwa ti ke, xaranŋen na hanni ke ɲa. Naam. Ken bire ho duralla kutunte. Yo, a wari ni ho kono da. Xa an ga na daga hadise ŋa baane, a da an ga na yanqa kutubunu ku noxon di, duwanŋe gabe gabe, o ga da ri kitabu du'a. Duwanŋe be faren ga da ko hurun da kamma. Duwan baane heti duwanŋe gabe ɲa ni. Xa an ga duwa ti ho ho ya wa sahana. Ke na ti, i wa tini, duwanŋe be ga ɲaana hurun kamma, ghayru shay'in mahdud. Ho duralla kutunte he de. Ke be ga ɲi me ke. Naam. Aha. Wa dhalika kulluhu. Ken duwanŋe ho ho su ga koni. A su dagante ɲa ni. A wa gelli honpo siren ŋa. I ga da ko ken di. Alimami nan kabari, an nan kabari hure ke kamma ken ni takbiratul ihram. Saga na ti. Tige ŋa Alla da. Alla ke be. A ga karindi. A ga birandindi. Tige ŋa Alla da. Tunka ke be. Yuhyil mauta. A ga furun birandini. Xoroye ŋa Alla danŋa ni. Deroye ŋa danŋa ni. Mareye ŋa danŋa ni. Araniye ŋa da. Wassanawu. Xima wurugintaxu ŋa danŋa ni. A ni ra ni inte ŋa hoho su kamma. Alla ŋa nemandi Muhammadu kamma. A do Muhammadu dunkonu ŋa. Xo an ga nemandi. An ga hinne. An ga ra barake ɲa Ibrahima kamma. A do Ibrahima dunkonu ŋa. Tage honun di. An ke ŋa Alla ni tiganteyi. Deroye tunkenan ŋa. Alla. Na wutu yere, ke ni Abi Hurayra duwanŋe. A hure ke de, an komoyi go ɲa ni de. An komoyi go lemme ɲa ni. An tumbari yaxare lemme ɲa ni. An ɲa ni ga da taga. An ɲa nda wari zaga. An ɲa nda kari de. An ɲa ɲille na birandini. Wa anta a'lam. An ke ŋa Alla tuyinten ni. Ti ke hure gundara finu ŋa. A da bangira finu. Ji'inak. O kuran ŋa. Xanjon danayi. Ke hure danŋa ni. An ga ndo xanjon dellaga. Hure ke hindi. Alla. Inna. O ku. Nastajiru. O wa tangaye murunu. Tantangande lahidun kaccen ŋa. Hure ke danŋa ni. An ke ŋa Alla. Maxa fakke dunkenan ŋa. Lahidu tunkanan ŋa. Alla. Qih. An ga nda hure ke kisi. Furunkumme fitinan ŋa. A do jahannama yangan xatan ŋa. Allahumma ighfir lahu. Alla an ga n xafarinda da. An ga nda nema. An ga ɲampanda maxa. Wa afihi. An ga nda kisi. An ga nda yanqana kundero. An na ro no kuɲuruwandi. Waghsilhu. An ga nda yanqi ti jiya, a do maramalle, wa baradin, a do muraye. An ga nda senondi gelli junubun ta finun ŋa. Xoyi ga yiran xullen senondini bakka mexen ŋa. An ga nda ka faraxada. Ken ga n pasa duna kan ŋa. Wa ahlan. An ga nda dunkonu haraxada. Kun ga n pasa duna dunkon ŋa. An ga nda yaxiyaqu faraxada. Ken ga n pasa duna ɲaxen ŋa. Alla. A ga na ɲi hisiri ɲaŋana yi de. Fazid. An ga n jidindi a hisiru kudi. A ga na ɲi fibiri ɲaŋana. Fatajawaz anhu. An ga nda ŋa maxa bi mana an ga ɲampanda maxa. Alla. Innahu hure ke de. A faxa muku ɲanxan ŋa. Wa anta. An ke ŋa Alla. Khairu manzuli. Yanqa jatigi siren na ɲa ti hure ke yi de. Faqirun. Alla hintenni katta an ke ŋa Alla neman ŋa. An ke ŋa Alla ni karinte. Ani. Baka yangan xatanden ŋa. Alla, Alla. An ga n cabatindi tirindindi biren ŋa. A sehe sirinenen ŋa. An ga n taxa daga jarabi hifurun kummendi. Ti hoya. Araniye ga nta dangani tayi. Alla. An ga n taxa dago ku kuma a barajen ŋa. An ga n taxa dago fitina a kallen palle. Taqulu hadha. An ŋo ke kono. Takbirati Allahu akbarun konŋe subattendi. Aha. Xana giri ken ŋa. Taqulu ba'da rabi'a, insha Allah.